នៅព្រឹកថ្ងៃទី15ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2026សម្តេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងឯកឧត្តមវង្សវិនធានអាចអគ្គរដ្ឋទូតវិសាមញ្ញនិងបេងសមត្ថភាពនៃសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនប្រចាំព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអញ្ជើញជាអធិបតីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ក្នុងពិធីបើករដ្ឋឋានសាងសង់ស្ពានឆ្លងកាត់ទន្លេបាសាក់ចាក់អង្រែក្រោមព្រែកប្រាក្រោមកំចៃអនុទានសម្បត្តិទានពីរដ
ស្ពានឆ្លងកាត់ទន្លេបាសាក់ចាក់អង្រែក្រោមព្រែកប្រាជាប្រភេទស្ពានបេតុងភ្លោះមានប្រវែងជាង340សង់ទីម៉ែត្រមានចំណុចចាប់ផ្ដើមពីត្រើយខាងលិចទន្លេបាសាក់ស្ថិតក្នុងសង្កាត់ចាក់អង្រែក្រោមខណ្ឌមានជ័យនិងចំណុចបញ្ចប់នៅត្រើយខាងកើតទន្លេបាសាក់ស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់ព្រែកប្រាខណ្ឌច្បារអំពើក្នុងភូមិសាស្ត្ររាជធានីភ្នំពេញ ស្ពាននីមួយៗមានមុខកាត់ទទឹង13.25ម៉ែត្រត្រូវអ៊ុតបេតុងកៅស៊ូអាសេផ្ទៃខាងលើកម្រាស់10សង់ទីម៉ែត្រហើយមានគម្លាតពីគ្នាកន្លះម៉ែត្រស្ពាននីមួយៗមានកន្លងផ្លូវសម្រាប់រថយន្តចរាចរចំនួន2កន្លងប្រវែង7ម៉ែត្រកន្លងផ្លូវសម្រាប់តូចក្រយានយន្តចំនួន1កន្លងប្រវែង2.5ម៉ែត្រផ្លូវថ្មើរជើងមានចំនួន1កន្លងប្រវែង2ម៉ែត្រ បង្កាន់ដៃស្ពានសងខាងសរុបប្រវែង1.25ម៉ែត្រកម្លាតសវត្ថភាពប្រវែងកន្លះម៉ែត្រនិងមានទំហំឆ្លងកាត់សម្រាប់នាវាចរផ្នែកខាងក្រោមស្ពានកៅសិបម៉ែត្រគុណនឹង11.5ម៉ែត្រឯកឧត្តមរដ្ឋមន្ត្រីបន្តថាចំពោះផ្លូវតភ្ជាប់ក្បាលស្ពានមានប្រវែងសរុប840គីឡូម៉ែត្រតភ្ជាប់ពីក្បាលស្ពានទាំងសងខាងទៅមហាវិថីសំខាន់ៗនៅក្នុងភូមិសាស្ត្ររាជធានីភ្នំពេញផ្លូវតភ្ជាប់ក្បាលស្ពាននេះ នឹងត្រូវស្ថាបនាទៅតាមលក្ខណៈបច្ចកទេសក្នុងនោះផ្លូវតភ្ជាប់ពីក្បាលស្ពានត្រើយខាងលិចមានប្រវែង 379.15 ម៉ែត្រ នឹងត្រូវខាងកើតមានប្រវែង425.15 ម៉ែត្រនឹងត្រូវស្ថាបនាជាប្រភេទផ្លូវបេតុងកៅស៊ូអាសេអ៊ុតកម្រាស់ 9 សង់ទីម៉ែត្រទទឹង 20 ម៉ែត្រលើទទឹងតួផ្លូវរួម 27 ម៉ែត្រ គម្រោងនេះក៏រួមបញ្ចូលការស្ថាបនារង្វង់មូលចំនួន2កន្លែងនៅសងខាងក្បាលស្ពាននិងផ្លូវអមស្ពានទាំងសងខាងចំនួន4 កំណាត់ប្រវែងសរុប 1541 ម៉ែត្រដោយក្រាលបេតុងសរសៃដែកព្រមទាំងការស្ថាបនាពង្រីកកំណាត់ផ្លូវចំនួន2ខ្សែរួមមានផ្លូវជាតិលេខ2 ប្រវែង 300 ម៉ែត្រនៅត្រើយខាងលិចនិងផ្លូវលេខ110ប្រវែង110ម៉ែត្រនៅត្រើយខាងកើតដើម្បីតភ្ជាប់ជាមួយស្ពាននិងការរៀបចំបំពាក់ស្លាកសញ្ញានិងគំនូសចរាចរណ៍ទៅតាមបទដ្ឋានបច្ចកទេសផ្លូវថ្នល់ផងដែរ ឯកឧត្តមវង្សវន្ធានឯកអគ្គរដ្ឋទូតវិសាមញ្ញនិងពេញសមត្ថភាពនៃសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនប្រចាំព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានថ្លែងថាការស្ថាបនាស្ពានឆ្លងកាត់ទន្លេបាសាក់ចាក់អង្រែក្រោមព្រែកប្រានេះឡើងមិនគ្រាន់តែរួមចំណែកជួយសម្រួលការកកស្ទះចរាចរណ៍ក្នុងរាជធានីភ្នំពេញប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែក៏បានរួមចំណែកដល់ការជំរុញកំណើនសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រទេសកម្ពុជាបន្ទាប់ពីស្ពាននេះត្រូវបានសាងសង់រួចរាល់ន
Mình bà sát xâm này xâm nát từ căn bị thị bà gà rà thán sang sang spin chlong cắt tùn lệ bà sát chắc ảnh rè gà rộng bạch bà, gà rộng gom chạy ảnh tiên xâm bà tiên bí rột thạp bí bà này xa thị rà nạ rốt bà chìm mình ạch chân. Xâm đách mô hà bà bò thập bà đầy khôn mà nét bàn thành thá mình chôn chia tay văn bì nế phá lật video khả nông bản nành sáng cúm nhu nhung bằng có phá bà bò đào kê tử dụ cầm bụ chí nâng trời chập khuôn cả bí thách ngay thị sau đó tập ở đây hồn mà nét miền Prasa bình chạy bàn thèm thá chôn chiếc tay ván bì nhẹ nốt xong đánh phơ chi miền kể chập chấm rất hơi áo propon bằng hoa tam TikTok đâm bay bàn view trấn nâng đâm bay lụa phật tập hồn sau đó tập ở đây bàn lực lăng thá miền nhẹ xong ảnh ra cúng thá khen nơi khám ến hơi mà đài chứ tiệt sau đó chạy thá bà mà đài chứ áo chọp tốt cùng áo chanh bụi hạt ở vấy ạ cắt tay nhú trong buồn mà đài chứ mà nơi mưa thay tỏ mà đài tại bài chia một bằng cách video bằng có phát bác bó đo kê tử dụ cầm phụ chía đảm bấy phát bà giác khuôn tử vinh. Xong đạch thập ở đây nhiều dụ rộn môn trái bàn thay mình tỏ thá cầm phụ chía bàn prăng prái bà rời dạ bêl chiêng mở phẩy chân nắm trong cá co sáng rụp hiệp cầm phụ chía miên sóc xâm tị phiếp nâng miên sở thể đập hiếp tại mùi rời dạ trong cầu ní tạm rời dạ bàn đàn sắp sai bờ rơ tế nâng bà nhà hà mùi chùm nuốn bàn phơ xâm đạch mô hát bộ vô thập ở đây nhiều rạch môn trái miền bà xá lực lăng giang được chân thà. Hãy chia sẻ với chị bà rạch đại chân miền cá bùi bà rộng dân ôn hữu sân thầy sốc được cảm bà chia đời xa khơi bà bọn sắp sai bò tê mà dân ôn sắp sai ọt cực cho rộng chú rồi. Hãy có lòng tới cái miền vịt ô khlác ở chân mà hãy rương này vì miền hướng tiên
Cảm ơn ngày 14 này dân chấp bì nè. Khmer Tài Văn. Ngày 14 chỉ ngày này dây sẽ là anh dương mình cua nà ta khuất bà đầu tiên. Bà ta dương ọt chùm rư. Khmer Tài Văn này ấy cứ chỉ nè TikToker. Hay TikTok này có thơ ấy có thơ bà ta còn chưa rư rư Campuchia. Còn thọt bôi hướng ca chạp chùm rịch. Còn chi cơ ba hoa màu bị Tài Văn màu Campuchia. Màu Phnom Penh. Hồ tí tăng Phnom Penh thơm bán chi tư của Phung Sao. Còn chô tinh cả ai. Hốt cả ai tự hiên cả ai ấy màu tự đó. Còn thọt à TikTok còn. Còn thơ còn chỉ nè kê chạp chùm rịch nơi Campuchia. Còn thọt hơi. Còn ai bà bôn còn nơi Tài Văn bà họp bàn vì dù cho họp, sen chết họp liên rồi. Ai kì kết mẹn tha còn thư lê nhé, thư mẹn tên thả nơi Campuchia kidnap còn, chạp chùm rết còn. Đò kì chạp xua còn tới thả hết ấy bàn chìa này anh thương chân. Còn thả chùm chạp vô vô sân. Tì tiết bê mà nơi chó anh chùm năng lụa và lật tập hòa chùm ơ chẳng ta. À lâu, cót mơ bầm plan sọc dương. Cót thơ ai mà nữ hộp xe nó hộp liên nẹ, đầy mơ TikTok cót, tha sọc khmai ạ, sọ bàn tập hiếp. Đòi xa cót trong ban vô dư, lụa phần lật tập hòa cót. Ta ơn hư rư, ca sở lành màu bình chân Campuchia. Dương màn ạ, nhát ôi nẹ năng thư chân tí. À lâu chạp đạ cục, bì xa nằm, phá buôn liền. Mà sao mà ngay miên nẹ to ba hổ, ôn đà cung, khi ôm hổ, nhầm tha ôi tam tù giật. Nè ơn đã cùng ta ấy. Mình không nhận nhất mà đại sư nơi Tài Văn xong lên tới ấy. Chúng ta bơ mà đại sư cô ta đã vì ở dù. Bơ mà đại sư mình cô ở cách tình yêu. Cô ta nơi Tài Văn mơ mà đại sư. Mình cô chỉ có ba hoa màu bằng phần sau kia đi. Tí bì bơ nè anh bằng phần nâng bằng phần rụp hiếp sau khi mai mình ở tù đi màu. Về tình yêu bì chìa bà rốt dương tại ớt chùm nô nô. Cất mơ mơ. Hãy mau mình men cất mau thơ lên tí. Hiếp trong phần ca cho bà hắn á. Ô bì Phnom Penh từ cặp phong sao mà cặp phong sao từ phương nơi xâm hiếp. Hãy hò từ lại tí. Đập bấy bàn với dù. À thơ mà này dùng. Hãy rương bếp này hơi đại thơ ở kỳ dô cho lòng Campuchia. Thả chìa bà tế đại kidnap. Thơ ấy mình hiền màu. Bà chìa bà rốt mà chìa nôn nơi tam bà tế mà chìa nôn nơi à riêng. Cặp tới Singapore kì con khơi anh kì tao Campuchia. Đòi xa ca và đòi bỏ miền. Vì ớt cục chung kỳ rồi. Vì ớt kết ở lâu bóng phá ôn nâu đi. Kết bư. Nẹ đại hố nâu bình. Vì sao có chân nâu bình. Từ na đè. Cái chạp. Từ xìm hiếp đào giúp. Đào ở lâu khuất khai chân kia. Từ khuất nạ cho ra cho tìm lý chạp. Tài rụp hiếp bài bộ. Nẹ đại mà đăng rộp liên nẹ đại mơ TikTok quát. Quát thả. Quát mơ. Cái mơ cót xong đây, chế ruộng cứ cót hay ai cót ấy cót tha rút chanh. Hãy ôi khi nế cót mà nế. Thưa cả ai tinh cả ai tự hiên bị tất khá do tớ bẹt thả nâng. Tất cả ai tự hiên đánh chạp sau khu mê. Tất cả ai tự hiên đánh chạp do tớ ấy nâng. Hãy đăng quý. Bảo mang chân em muốn mình bị rương tiền. Hướng dự đương khía chẳng đấy. Hướng tìm mũi. Sai ping à bà bọn vi chát bà bọn ấy đó. Cái hai tiết sẽ có chiếm. Mà nè nâng chôn chết bò tế cót mà khăn ông giọt khả mẹ. Cót miên chỉ ngư à chiếm so chiếm có hông. Cót đô chiếm on lơi cót bà cao cầm nứt. Cái nè cót bốn nè miên tập bê tầng ấy chỗ đầy. Cót thót à nâng bà hoa tam tha. Cái bồm chiếm cót luộn nó giọt khả mẹ. Vô mà thơ tiết sẽ có chiếm. Sai cái mơ hộp liên nè. Cất tha sọc khả máy thương chẳng. Đó phải lý hai mơ xua cất tha. Nâng cất báo cất chọn bán lươi ở cái donation. Và cho tới có. Tôi có cắt tôi hay. Có đi tới. Hai miên. Pi nẹ giấy giấy màu vì bệnh tế chất khác chứ. Nâu bôi bệnh. Có tôi thốt bà hò. Cót trong bàn lôi ấy dùm bàn đăng ấy. Cót tha kê chạp cót dùm mà đô cả liền.
vô mà thưa à chi và cam đô cường khá nông ớt xó hai bỏ hò kê mơ chả lòng hai quát chênh từ giọt quát tơ bàn dương co sang xâm nông rương đọc khang và lý giọt quát quát luôn xua tới thà quát phút bền thà quát chong bàn lôi đập bấy thưa tần áo từ giọt chẳng phê để cháp ôi kê nhà lôi chui quát tám tớ đo giọt quát và lý quát đã cục vào vui khai tờ tại tích dọc khmai dương này bà chia chôn khmai bà tê khmai không có sang bà tê phê dân kìm không thấp sai ta dọc khmai ớt miên dân kìm tê mau mau sẽ tấn nè ớt nâng có chăng bàn với dư chăng bàn lời mà thọt thấp sai ở kì dôl chì lòm hay dôl chì lòm à rương ấy bình rương thay rương hộp ở pinh ấy tơ khai cảm môn miên nè thọt kì hộp ố cầm bà chia hộp ở pinh hộp ấy chăng tư nè nè khai anh ấy mau thọt rương chạp chùm rết ở kì dôl chì lòm dọc khmai ắt ao kia lên hiền mỏ, ta ni vì dứt thì thua thì bị áp dụng thế. Chẳng ca nào quá chấp bắp thở đã, ắt miền sông kêu tù mà sông, mà nuôi sự thua mà đai chư, kiểm tra bơm mà đai chư là anh ta đau một plan sau kê đạo dù cho nâng càng ta lo. បន្ទាប់មកសម្ដេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងឯកឧត្តមវង្សវិនធានឯកអគ្គរដ្ឋទូតវិសាមញ្ញនិងពេញសមត្ថភាពនៃសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនប្រចាំព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអញ្ជើញបញ្ជាគ្រឿងចក្រដើម្បីបើកការដ្ឋានសាងសង់ស្ពានឆ្លងកាត់ទន្លេបាសាក់ចាក់អង្រែក្រោមព្រែកប្រាក្រោមកម្ចីអណត្តិយសម្បត្តិពីរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនចាប់ពីថ្ងៃនេះតទៅសូមបញ្ជាក់ថាគម្រោងនេះនឹងត្រូវអនុវត្តការសាងសង់ដោយក្រុមហ៊ុនសំណង់សៀងហៃនិងត្រួតពិនិត្យបច្ចេកទេសដោយក្រុមហ៊ុនទីប្រឹក្សាបច្ចេកទេសខ្វាងចៅវាងអានប្រើប្រាស់រយៈពេលសាងសង់ចំនួន42ខែនិងបញ្ចប់ក្នុងអំឡុងឆ្នាំ2027ដោយក្រុមចំណាយថវិកាសរុបប្រមាណ 60.2 លានដុល្លារអាមេរិកដែលជាអនុទានសម្បទានពីរដ្ឋាភិបាលចិនរួមជាមួយនឹងថវិកាបដិភាគរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាសម្រាប់ការដោះស្រាយផលប៉ះពាល់ការបោសសម្អាតមីនយុទ្ធភណ្ឌមិនទាន់ផ្ទុះនិងពន្ធអាករផ្សេងផ្សេងស្ពានឆ្លងកាត់ទន្លេបាសាក់ចាក់អង្រែក្រោមព្រែកប្រាគឺជាគម្រោងយុទ្ធសាស្ត្រមួយយ៉ាងសំខាន់សម្រាប់តបភ្ជាប់និងសម្រួលការធ្វើដំណើររបស់ប្រជាពលរដ្ឋជាពិសេសកាត់បន្ថយការកកស្ទះចរាចរណ៍នៅលើស្ពានព្រះមុនីវង្សសូមបញ្ជាក់ថាស្ពានឆ្លងកាត់ទន្លេក្នុងភូមិសាស្ត្ររាជធានីភ្នំពេញកំពុងដំណើរការនាពេលបច្ចុប្បន្នមានចំនួន7រួមមានស្ពានមិត្តភាពកម្ពុជាជប៉ុនជ្រោយចង្វាស្ពានមិត្តភាពកម្ពុជាចិនជ្រោយចង្វាស្ពានព្រះមុនីវង្សច្បារអំពៅទី1ស្ពានព្រះមុនីវង្សច្បារអំពៅទី2ស្ពានបេតុងខ្សែកាបឆ្លងទន្លេសាបឬសៃកៅស្ពានបេតុងខ្សែកាបតភ្ជាប់តំបន់អភិវឌ្ឍកោះណូរានិងតំបន់អភិវឌ្ឍកោះពេជ្រនិងស្ពានព្រែកភ្នៅ